aga väiksemad pered rohkem mugavust, kuid vähem on aega. Meil on teaduslikud kraadid, kuid vähem on aru, rohkem teadmisi, kuid vähem on taju. Asjatundjad, kuid ka rohkem probleeme, rohkem ravimeid, kuid ka rohkem on haigeid. Me oleme jõudnud kaugele kuule, kuid naabrile tereda ei saa. Arvuteid hoida ja koguda informatsiooni, kuid millal me viimalt kokku saime, aega paina vähemaks. See on aeg meil aknast, paistab ju palju, kuid tuba on tühi, nii tühi. See on aeg meil aknast, paistab ju palju,